Nyob li txoj kuv yuav muab nws coj los tham tso rau peb mloog tom ntej no kuj yog ib qho dab neeg xwm txheej, zaj muab cov kwv tij Hmoob uas mus luaj kev los yog cov zej zog cov txiv neej Hmoob uas mus luaj kev nphau tag noj tag. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws txhua leej txhua tus los peb soj qab mloog lwm txoj kwv huam zaj noj cov kwv tij Hmoob uas mus luaj kev no thiab seb txaus ntshai npaum li cas. Raws li qhov xwm txheej ntawm no no mas kuj hais tias nyob li txheej thaum ub, muaj ib tug tub hluas uas nyob rau ntawm lub zos, lub zos ntawd lawv txawm hu lub zos Tsua Kub Hnyiab. Tus tub hluas no lub npe txawm hu ua Tub Muas no. Ces yog li no tus tub no nws kuj muaj niam thiab muaj txiv, tiam sis nws kuj yog leej niam thiab leej txiv ib tug me tub xwb. Leej niam leej txiv los kuj los laus lawm, leej niam leej txiv kuj tsis pom qab yuav mus muab txoj sia khi rau leej twg. Tiam sis mas tus tub no nws niam thiab nws txiv no mas ho quav quav yeeb, muaj tib co ntxhais li ntxhais xwb tsis muaj tub li. Ces yog li no cov ntxhais los kuj mus yuav txiv tag, ces tshuav tus me Tub Muas no. Ces yog li no ob niam txiv no thiaj li tau hais rau tus me Tub Muas hais tias, Au me tub, tam sim no koj txiv wb twb los laus lawm, los yog koj niam wb twb los laus lawm, ua li cas koj puas yuav poj yuav sev li cas? Xyoo no koj niam thiab koj txiv wb kuj tu tau ob tug lam npua tsiab loj loj, zoo zoo ua tshoob tas zog li, thiab tsis tas li ntawd twb npaj tau ob choj nyiaj uas yuav coj koj pais ua tshoob lawm, es npaj tau nqi taub hau lawm. Uas yog li ntawd koj puas yuav yuav poj niam los tsis yuav? Yog koj yuav poj niam no ces yuav coj ob tug lam npua ntawd coj mus ua tshoob rau koj. Yog koj tsis mus yuav no ces tej zaum ob tug lam npua no loj loj txaus lawm, ces yuav muab nws muag, rau qhov tias teb chaws muaj muaj mob thiab tsam ib ntsis ces teb chaws lam muaj mob li cas, lam xiam ob tug npua no li cas rau li cas. Es nug koj ua tub ib los ne, koj puas yuav yuav poj yuav sev? Raws li wb ua niam ua txiv wb siab xav ces xav kom koj yuav ib tug coj los nyob hauv lub vaj lub tsev, coj los tab cuab yim neej los ua noj ua haus. Koj niam los koj txiv wb yeej los laus lawm, ces wb ua tsis tau noj lawm nawb, yug tau koj loj loj lawm ne me tub nawb. Ces txawm hais li ntawd rau tus me Tub Muas, ces tus me Tub Muas no txawm cia li hais tias, Au niam thiab txiv, los rau xyoo no kuv ntsia neb los neb kuj los laus lawm thiab, yog li ntawd uas yog li no neb kuj npaj tau lawm no ces cia kuv mus yos seb puas tau hluas nkauj. Yog yos tau hluas nkauj no ces kuv yuav los kuj yuav thiab. Es neb ua lub siab ntuj ntev, yeej yog yuav ib tug nyab los yog yuav ib tug poj tug sev coj los tab cuab vij zeej nyob rau hauv lub vaj lub tsev no xwb mas. Tiam sis yog yuav poj niam no no ces yuav tsum tau ua tib zoo saib los yog ua tib zoo ntsia mas yuav, es thiaj li tsis yuam kev os. Nej tej laus twb ib txwm hais tias yuav poj yuav sev es kom ua tib zoo saib ua tib zoo ntsia, es yog hais tias ua tau daim teb phem ces ntshe yuav puas tag ib cim no ne. Yog yuav tau ib tug poj niam phem ces ntshe yuav puas tag ib sim. Ces ua ib zaug neeg nyob xwb mas mam xaiv mam yuav, neb ua niam thiab ua txiv ua lub siab ntuj ntev, kuv tham tsis tau lawv ib tug hluas nkauj qhov twg kiag. Ces tus me Tub Muas no txawm hais li ntawd rau leej niam thiab leej txiv, ces leej niam thiab leej txiv thiaj hais tias yog li ntawd ces ua siab ntuj ntev. Suav txij hnub ntawd los ces tus me Tub Muas no thiaj li tau nquag nquag tawm rooj mus yos hluas nkauj tas zog. Txheej thaum ub no mas lawv hu ua yos hluas nkauj xwb no na, mus yos hluas nkauj xwb. Yos hluas nkauj no mas yog vim li cas lawv ho hu ua yos hluas nkauj? Yos hluas nkauj no mas lawv tsis yog hais tias nyob li xab mais niam no es yog mus tham hluas nkauj, yeej yog mus tham thiab tiam sis mas lawv hais tias mus tham ntawm lub me qhov tsev, ces lawv hu ua yos hluas nkauj, lawv yog mus nrhiav hluas nkauj tham no na, ces lawv hu ua yos hluas nkauj no. Ces nyob li txheej thaum ub no mas lawv kuj tsis yog hais tias yuav muaj fais fab nra pwb paug, es yuav muaj uas nim no xov tooj sib hu li nyob li xab mais niam no. Txheej thaum ub no ces lawv taws cov niag teeb roj av xwb. Ces yog yus nyiam ib tug hluas nkauj twg lawm no ces yus yuav tau mus ntxov ntxov tas zog, ces yuav tau mus saib nws ua qav ua num, mus ua liaj ua teb ua dab tsi, seb nws puas cem niam cem txiv, seb nws puas yws tau, thiab seb li cas nws puas yuav nquag li cas rau li cas, es puas yuav los tab cuab vij zeej tau rau yus lub neej. Mas txheej laus thaum ub no mas lawv zoo li no, thiab tsis tas li ntawd lawv yuav yuav poj niam no mas lawv yuav tsum noj nceb taug cav, ib yam li luag tej laus hais noj nceb taug cav. Yuav yuav poj niam yuav tus twg yuav tsum tau xaiv neej xaiv tsav caj ces ntawd puas mob uas mob ruas, los yog puas tub nkeeg tub nki li cas, puas cob tub cob ntxhais li cas ne, seb caj ces ntawd puas ua plees ua yi, puas ntau plaub ntau ntug. Mas cov txheej laus thaum ub mas lawv xaiv zoo li no. Ho peb cov xab mais niam no no mas tsis yog hais tias noj nceb taug cav na. Peb cov xab mais niam no no mas tsis yog noj nceb taug cav lawm. Xab mais niam no no mas pom hluas nkauj zoo nkauj tuaj ces ua haib haib ces koj nyiam kuv kuv nyiam koj ces tham xov tooj ces koj yuav kuv kuv yuav koj ces au lawm, ces sib yuav xwb. Ces thaum no no ces thiaj tau tej tug zoo tej tug nquag tej tug tub nkeeg, ces thiaj li mus zoo li no nyob rau xab mais niam no. Ces yog li no cuag kuv ho muab nws tham thuam los yog tham tham coj los rau xab mais niam no mas yeej muaj khuam ceem li ntawd. Tej tub tej ntxhais twb kawm ntawv twb tsis tau tiav twb tsis tau tag, twb ho mus yuav txiv yuav poj niam lawm. Twb tsis yog hais tias yuav mus, yeej tsis muaj ib zaug hais tias yuav mus nyob rau pem qaum vaj qaum tsev es yuav mus mloog seb nws ua hauj lwm zoo li cas. Cov ntxhais niam no yog koj tseem pais nyob rau pem qaum vaj qaum tsev nyob li zoo li txheej thaum ub thiab, mas ntshe niam thiab txiv ua hmo siav mus tsa tom txaj los noj mov xwb, qhov muag los twb tsis ntxuav, ko taw los twb tsis ntxuav li. Ntshe sawv ntxov tsees los qhov muag twb tsis tau ntxuav, es cov ntxhais niam no no ces twb muab qhaub peeb coj los tha lawm, mas cia li tha nrog cov qhov muag uas ceb ceb ntawd xwb. Nws ntshe muaj ib txhia nws yeej zoo li no na. Ces yog li no txheej thaum ub thiab txheej niam no sib txawv deb npaum li ntawd. Ces tus me tub Muas no thiaj li tau pais nrwb poj niam nyob rau hauv lub zos. Lub zos ntawd lawv txawm ua lub zos Tsua Av no. Ces thiaj li tau mus pom ib tug ntxhais. Tus ntxhais ntawd nws txawm yog xeem ntxhais Hmoob Hawj, uas tus me ntxhais ntawm no lub npe hu ua Paj Kiab no los yog tus me ntxhais Kiab. Ces thiaj tau mus pom tus ntxhais Kiab no thiaj tau mus nug zej nug zos hais tias lawv tsob Hmoob ntawm no puas yog cov neeg mob uas los mob ruas, puas yog cov neeg tub nkeeg tub nkis, puas yog cov neeg cia poj cia yawg. Ces lub zej lub zos hais tias me tub lauj, lawv tus ntxhais no mas xaiv hluas nraug heev, thiab lawv yog neeg zoo heev. Yog koj tsis muaj txoj hmoo, yog koj puas yuav tau nws? Mas peb yeej hais tias kom peb cov tub cov ntxhais yuav tus ntawd xwb, tiam sis mas tsis muaj leej twg kam mus tham kiag. Yog koj muaj peev xwm koj mus tham tau yuav tus no zoo lawm, peb pom tau tias zoo. Ces mus nug qab zej hauv zos los lawv qhuas tus ntxhais Kiab no yog ib tug zoo. Ces thaum no no ces nim no uas tus me tub Muas no thiaj li tau txiav txim siab rov qab los mus hais niam hais txiv, ces hais tias nyiam tus ntxhais ntawd lawm. Ces niam thiab txiv hais tias kom kav tsij mus yos. Ua li cas mus yos tham thiab tham, ua li cas nws kuj yuav nyiam tus me tub no kawg kiag thiab. Ces yog li no tus me tub Muas no thiaj li tau coj tus me ntxhais Kiab no los txog vaj txog tsev. Los tau li peb hnub xwb ces rov qab mus ua tshoob. Ua tshoob los txog tsev nyob li peb hnub xwb, rov qab mus xyuas niam tais dua. Mas yog hais tias ua li cas mus saib niam tais, Hmoob kab li kev cai paub ua tseg yuav ua cia los mus, ib txheej ua dhau ib txheej, ib tis ua dhau ib tis, yuav poj niam los yog mus yuav poj niam tshiab lawm, los tau li peb tag kis nyob rau hauv lub vaj lub tsev xwb ces yeej rov qab mus saib niam tais yawm txiv dua li lauj. Mus txog lawm no ces niam tais thiab yawm txiv muaj qav muaj num dab tsi, ces yog nrog niam tais yawm txiv lawv mus ua, nrog tej dab laug mus ua qav ua num ua hauj lwm raws li niam tais thiab yawm txiv dab laug lawv muaj ntag. Yog li ntawd lub niag caij nyoog ntawd tab tom yog lub niag caij nyoog dob dob nplej, nplej kuj fab fab tas zog. Ces tus ob niam txiv no nyuam qhuav sib yuav rau lub caij nyoog ntawd xwb. Ces yog li no ua tshoob tau peb tag kis ces niam tais thiab yawm txiv txawm sis hais tias, Au, vauv Muas thiab Kiab, peb cov nplej fab dhau hwv lawm, es saib nej puas khoom li cas, khoom no ces tuaj pab koj txiv wb dob nplej ob peb hnub, cov nplej fab dhau hwv lawm. Ces yog li no tus me vauv Muas thiab tus me ntxhais Kiab thiaj tau hais rau niam tais yawm txiv hais tias, Au niam, wb yeej yuav tuaj, yog li ntawd ces wb mam li tuaj. Ces tau peb hnub xwb ces me ntxhais Kiab thiab me vauv Muas thiaj li mus saib niam tais yawm txiv mus nrog lawv dob nplej lawm lauj. Mus dob dob nplej no ces lub caij nyoog 7-8 hli ntuj no mas ntuj los los nag xauv npo, mas cov niag liaj cov niag teb ntawd yog yus dob cov niag nroj hauv no mas, yus dob no ces yus tso tseg rov qab rau hauv. Ces hnub puav xwb ces cov nroj ntawd rov qab hlav mos nyoos npaum qub tuaj, mas zoo zoo nroj tas zog li na, nplej los zoo nroj los zoo, ces yeej ua teb thawm niaj thawm xyoo. Ces thaum no tus me ntxhais thiab me vauv mus nrog niam tais yawm txiv dob nroj, cov nroj ntawd ces dob tau rau hauv kawm, ces tau ev coj mus pov tseg rau puag nram qab teb xwb. Mas Hmoob txoj niag kev ua noj ua haus mas yeej ua noj nyuaj nyuaj tas zog li. Yog hais tias yus tsis ua li ntawd no ces tej qoob tej loo los ntshe yuav tsis loj hlob thiab. Tiam sis niam tais thiab yawm txiv lawv thaj teb ntawd kuj nyob tsis deb ntawm lawv lub zos, kuj mus li 30 nas this xwb, ces kuj mus txog rau ntawm daim teb ntawd lawm. Yog li ntawd sawv ntxov tsees ces ua tshais noj tsuag tsuag ntawm tsev, ces txawm mus dob nroj mus dob nplej pem teb xwb. mus dob ib chim zoj tav su dua los yog txog caij los tsev 4 moos los yog 5 moos ntawd xwb, ces khiav khiav rov qab los txog tsev los ua hmo noj pw. Ces nyob li txhua txhua tag kis lub sij hawm thaum sawv ntxov, ces yawm txiv mus, vauv mus nrog yawm txiv lawv nyob, ces yawm txiv yeej txib vauv ua nrog yawm txiv mus luag ntoo thiab. Yawm txiv no mas nquag nquag tas zog, lub niag sij hawm thaum noj peb caug, ces lawv yeej sib tw uas mus txiav cov cav taws nyob rau pob pem roob, tau tsheej pawg tsheej pawg tsheej pawg xwb, ces luag xuas twm luag los mus rauv. Tos yog vim li cas Hmoob ho ua li ntawd? Hmoob txoj niag kab li kev cai los yog Hmoob no yeej nyiam nyob rau saum roob, ces lub niag caij ntuj no ces no no tas zog, ces yog tau cov cav taws ntawd coj los mus rauv, ces tej poj niam me nyuam lub caij noj peb caug ces lawv yuav ci ncuav noj, zaum rawv rau ntawm lub ntug cub xwb ces cov ntawd thiaj li rauv tsis qig qig no na. Hmoob txoj niag kab li kev cai, Hmoob txoj kev ua noj ua haus ces yeej zoo li ntawd. Thiab tsis tas li ntawd Hmoob rauv taws loj loj, Hmoob no mas muaj ib lub niag qhov txos, muab av coj los puab es tuav, tuav kom tau tej niag qhov txos loj li loj. Ces yog li ntawd hau tej niag yias pov qhauv rau pem, ces yog siv taws ntau ntau tas zog. Ces Hmoob no ces txoj kev ua noj ua haus mus li ntawd. Yog li no nyob li tag kis ntawd ces yawm txiv thiaj li tau coj tus me vauv muam no mus luag cav taws. Mus luag luag cav taws ces tau li ob peb tag kis, tag kis ntawd ces yawm txiv ho txawm cia li tsis mus lawm. Hnub ntawd no ces lawv ho tsis mus dob nplej thiab. Ntuj los los nag xauv npo li, ces tus vauv no nyob nyob los kuj tsis paub nyob, txaj txaj muag thiab nyob rau tom niam tais yawm txiv tsev xwb na. Ces yog li no vauv thiaj li tau pais muab yawm txiv tus phaw twm nyob rau tom nkuaj cab coj los, nog qua tsuag tsuag ces vauv thiaj tau cab tus twm no coj mus luag yawm txiv cov taws lawm. Ces mus li thawj fij no los txog twb tsis pom muaj dab tsi, coj los txo tag ces txawm muab tus twm tso noj zaub. Ib me chim yuav luag tsaus ntuj xwb, hnub qaij loo rau pob tid los yog ib yam Hmoob hais, lub hnub qaij kiag rau puag tim no ib sab ntuj tid lawm. Ces yog li ntawd tus tub los yog tus vauv no thiaj li tau rov qab muab tus twm coj los nog quab tsuag tsuag. Ces tus tub no thiaj tau cab tus twm rov qab mus luag ntoo rau fij thib ob. Hnub ntawd ces luag ob fij na, tiam sis fij thib ob ntawd no cas mus txog rau pog pem cov hav taws. Ces tus vauv no no ces nws ho ua li cas nws tseem mob mob plab yuav mus sub tsuag rau na, txawm yuav mus tso quav rau na. Ces mus muab tus twm khi rau ntawm uas lub hauv paus ntoo, ces nws thiaj li tau lug txoj niag kev me mus rau tom hav fab lawm. Mus txog rau tod ua li cas, mus tso quav rau tod na ces nws tso rau ntawm uas tom ntej zog. Ua li cas nws mloog ua li cas ho pheej hnov ib lub niag suab quaj txawv txawv, quaj txeb a, txeb a no tod tuaj ntag. Npab, yog ua li cas ne? Tej no yog tsis ntxim hais tias yuav muaj nyuj los muaj twm na. Ntshe muaj nyuj los muaj twm no tau kab ntsuab es zoo li ntawd pob. Ces tus tub ntawd thiaj li tig mus xauj. Tig mus xauj ua li cas ua tsis deb ntawm tus tub pob tw tuaj, deb li ob dag xwb. Ces tus tub mas mam mus xauj, mas mam mus xauj ua li cas pom teb tug nab uas loj li loj. Tus nab ntawd na mas tab tom noj ib tug me nyuam npua, es tus me nyuam npua ntawd quaj ntag. Tus me nyuam npua mas me nyuam npua teb na. Ces tus me nyuam npua ntawd quaj ntag. Ces ua li cas tus nab yuav mus loj tas npaum li, tab tom lub sij hawm thaum ntawd. Ces yawm txiv ho muab uas rab taus ntawd na, muab rab taus txiav txiav taws ntawd tso rau pem cov taws, es kom mus txog no ces xuas rab taus ntawd thais tus taws kom zoo zoo na, mam li muab cov hlua tawv nyuj na, xab mais thaum ub no mas lawv tsis muaj hlua zoo zoo li xab mais no, lawv siv cov tawv nyuj coj los qha qhuav qhuav ces ua txoj hlua xwb, ces txoj hlua tawv na. Ces yog li no tus yawm txiv no muab rab taus tso rau pem, ces tus vauv no pom tus nab ntawd lauj, tus vauv thiaj li tau mus txiav tsuag tsuag tib yav ntoo luaj nkaus li ncej puab, tus vauv muab thiaj coj los tiag kiag rau hauv tus nab ntawd lub qab caj pas. Ces tus npua teb ces tus nab twb muab kauv nqos, twb muab nqos rau tom plab lawm ces su ib ntus na. Ces yog li no no ces tus vauv no ntsia tus nab noj tus npua ntawd ces tus nab no kam muaj yog xya lub qhov muag, xya lub qhov ntswg nkaus. Ces thaum ntawd no ces tus vauv hais tias, Ua li cas koj yuav mus heev tag npaum koj noj tau tus no ces kuv xam mab noj tau koj thiab na. Tus vauv cia li muab kiag tus ntoo no coj los tso kiag rau tus nab lub qab pob tsaig na. Ces tus vauv thiaj li tau rho ob peb taum rau tus nab ntawm lub taub hau, ces taub hau ntsoog tas tu tas. Ces tus vauv mam li khiav los mus nyob rau pem cov taws. Ces tib me pliag zoj xwb ces ho ntuj los nag loj zuj zus lauj, los nag loj zuj zus. Ces tus vauv mus nyob rau pem ces nyob nyob ib me pliag zoj, ces nag mam tu zuj tu zog. Tus vauv mam li mus saib ces tus nab ntawd twb tuag lawm. Tus nab ntawd twb tuag lawm ces tus vauv thiaj tias, Au, yuav kwv mus tsev, kwv los kwv nyuaj, tab tom tias muaj niag twm nyob rau ntawd. Ces thiaj li tau muab niag nab ntawd khi lub niag taub hau rau ntawm niag tab twm, ces muab niag nab ntawd luag los mus ua noj no na. Tus nab ntawd mas kuj tsis loj heev thiab, ib yam li tej laus hais luaj nkaus kav raj kaus xwb, luaj nkaus raj kaus xwb. Tab sis mas twb muaj xya lub qhov muag xya lub qhov ntswg lawm. Coj los txog no ces txheej laus thaum ub no mas los yog txheej niam no los tib yam nkaus. Hu ua pob phej nab ntawd lawm no ces lawv tsis pub los tsev li na, coj los ua noj no ces coj los ua rau nraum zoov xwb es noj nraum zoov xwb, tsis pub nqa los noj rau hauv vaj hauv tsev. Rau qhov tias Hmoob txoj niag kab li kev cai no mas ib tug tsiaj twg los yog ib tug nab twg los nkag rau hauv vaj hauv tsev lawm, ces ib yam li tej laus hais, ua rau tej txhiaj meej qaug, tej dab vaj dab tsev lawv tsis nyiam, ces yuav tau muaj vij muaj sw. Ces yog muaj nab los rau hauv tsev lawm no ces tau ua neeb kho vaj kho tsev xwb. Ces cov laus tsis pub kom nqa nab coj los noj rau hauv tsev na. Yog li no coj los txog ua li cas vauv mus luag taws lawm na, ces yuav luag tsaus ntuj xwb lauj vauv los txog. Ua li cas vauv ho tsis luag taws, ho luag tib tug nab ntev li plaub tsib dag, loj li loj, txaij zees daj rhuv los lauj. Ces los txog no ces yawm txiv txawm hais tias, Ub vauv, ua li cas koj mus ntes lawv ib tug niag nab loj luaj? Txiv, twb yog tias kuv mus txog pem kuv tshaib tshaib, kuv mob mob plab es kuv yuav mus tawm rooj mus sub tsuag no, kuv mus txog na has hnov ib nyuag dab tsi quaj quaj, niag no mas tab tom noj tib tug niag nim no uas npua teb, me nyuam npua teb kab tias muaj ob cheej ntawd nyob rau hauv plab ntag. Ces ntawm nws lub niag plab tom nram hav zoov no ces yeej su tib pob thooj thiab. Ces yawm txiv tias, Qhov niag no yog npua teb los? Kuv ntsia mas zoo nkaus yog npua teb, raws li kuv pom ob txhais ko taw nws nqos ploj. Ces yog li no kuv thiaj tau xuas tau tsuav lub taub hau, ces nws thiaj tau tuag muab nws luag los ua rau peb noj. Ces thaum ntawd ces yawm txiv thiaj hais tias, Ua li ntawd noj los kuj noj thiab, tiam sis mas coj mus ua rau nram qab txhab no, es koj ho ua niag nab xwb no ces mus hais kom tag nrho peb lub zos no tuaj, es tuaj peb sib pab tseev ua noj. Ces yog hais tias tus muaj dej muaj cawv li cas no los nqa tuaj na, txawm hais li ntawd. Ces nyob li hmo ntawd no ces lawv thiaj li tau tuaj sib pab tseev tus nab ntawd. Tseev tus nab ntawd ib hmo ib tag hmo ces ua tau tus nab ntawd siav, ua rau teb lub lauj kaub mas loj li loj, tib yag nqaij nab mas qab li qab, rau txuj lom txhij txhua rau qab tag tag. Ces tus tau hu tag nrho zej zog lawv mus noj, tiam sis mas nqaij nab no mas cov txiv neej noj xwb, ces cov poj niam no yeej tsis noj li na. Cov poj niam ntawd yeej tsis noj li. Ces yog li no no ces cov niam txiv pej xeem lawv, nim no cov txiv neej tuaj mus noj tus nab ntawd hmo ntawd ces noj tag nrho xwb ces thaj tsam li ntawd uas qaib qua zom zaws. Noj tas xwb ces nyias tseem muaj nyias mus nyias vaj nyias tsev lawm. Ces thaum no ces noj tas xwb ces ntuj los nag loj zus loj zus loj zus loj zus lawm lauj. Loj zus loj zus lawm lauj. Mas rau qhov tias tsaus ntuj lawm los nag xuj xuav no ces lawv noj no ces tsis muaj pob txha. Kheev lam hais tias lawv lam muab cov pob txha ntawd coj mus khawb qhov faus thiab mus ua cas, lawv kuj tsis khawb qhov faus thiab ne, lawv cia muab pov tseg nraum zoov xwb. Ces yog li no ntuj los nag los no ces ntshe ib yam li tej laus hais, nyob li luag tej tuaj nrhiav tau luag tej tus neeg ces nyob rau nraum zoov los yog muab noj tag no ces lawv kuj tsis txaus siab no na. Ces yog li no no ces noj tag lawm ces hmo ntawd no ces los nag ib hmo li ntawd. Hnub ntawd no los kuj los nag ib hnub thiab. Ces los nag ib hnub no ces los nag loj loj tas zog, ces cov niam txiv pej xeem mloog lauj, mloog ua li cas thaum tav su dua hnub qaij loos qaij nroos rau pog tid lawm ntshe tav li lub caij nyoog thaum tus vauv los yog tus tub no mus ntes tau tus nab ntawd ntag. Ces hnov nrov ib teg nrov dawg no na, nrov dawg no ces av qeeg kaws nyob rau pem hauv zos phab pob zeb pob roob pem xwb. Xa ua nim no tej xyoob tej ntoo pem mas co qeeg txag xwb ntag, tiam sis mas tsis co los txog nram lawv lub zos nram no. Ces thaum ntawd nrov ib teg no ces xob laim ib teg nrov rhe thiab nthe nrov nrov tawv tawv thiab. Ces thaum ntawd no ces ntshe uas tus zaj no nws yuav nphau lub zos na, ces ntshe uas cov poj niam zaj no lawv tsis muaj txoj kev txhaum nrog rau tus zaj, es ntshe xob los tsis pub nphau lub zos ntawd, xob thiaj li nthe ib rhe tawv tawv ntawd, ces thiaj li tau tso tseg. Ces thaum no no ces ntuj yeej los nag xab mawm lauj, los nag xab mawm tau li 10 tawm hnub nkaus, tiam sis mas kuj tsis los nag loj thiab, los nag xuj xuav xuj xuav xwb. Ces yog li thaum ntawd no ces ntuj los los nag lauj, ces lawv twb tsis pom qab ua dab tsi. Ces cov uas dob nplej tej los twb dob tiav tag, ho cov ua ub ua no los twb ua tas lawm thiab, tshuav qee yim dob nplej los dob tsis tau tiav thiab. Ces yog li ntawd hnub ntawd no ces ntuj los los nag tas zog ces txoj niag kev los kuj fab fab lawm thiab lauj. Kev los kuj fab fab thiab ces nais npab thiaj li tau hu cov niam txiv pej xeem nyob rau hauv zej hauv zos tuaj mus lua npab. Twb tau li yog luag tau ib lub hlis na, ntuj los nag yog luag tau li ib lub hlis na. Ces thaum ntawd no ces tus ntxhais thiab tus vauv no twb rov qab mus tsev lawm os. Tiam sis mas tus vauv ntawd no mas lub sij hawm thaum lawv noj tus nab ntawd ces tus vauv nkees nkees tas zog li, ces tus vauv yeej yog tus mus tua tau los ntag. Tab sis thaum lawv los noj lawm no ces yuav luag kaj ntug na, yuav luag kaj ntug ces tus vauv nkees nkees no ces tus vauv txawm pais pw lawm, ces tus vauv txawm cia li tsis tuaj nrog lawv noj lawm no. Ces yog li no no ces tus vauv los mus tsev lawm twb luag tau ib hlis. Ces tus vauv los tsev lawm ces nim no hnub ntawd nais npab hu lawv pais lua npab. Mas txheej thaum ub no mas lawv tsis yog hais tias yuav muaj paj taub hu los yog yuav muaj paj taub qw na. Txheej thaum ub no mas lawv mus khob kav raj xyoob pom, los yog uas muaj cov niag tooj los cov hlau cov txhuas tej na, muaj tej niag txhais npoos ntawd xwb. Ces los yog tej niag uas nim no hlau tej qhov nrov nrov tas zog ces coj los dai lauj, ces koj ntaus xwb na. Ces txhua txhua hmo ces yog hais tias hmo twg muaj hauj lwm no ces tus nais npab ntawd ces thiaj muaj xiv los ntaus xwb, ntaus lub uas nim no tswb lub kleeb ntawd xwb, ntaus peb zaj tag nrho xwb ces nim no ib me pliag zoj xwb ces noj hmo tag. Ces niam txiv pej xeem ces tuaj zom zaws lawm lauj, tuaj ua kam zom zaws lawm no na, txheej thaum ub mas zoo li ntawd. Ces tus nais npab no thiaj li muaj ib hmo ces tus nais npab lawv thiaj li khwb phem yuav mus luaj kev ces nais npab thiaj li ntaus lub kleeb ntawd. Ntaus ces lawv thiaj li tau tuaj ces thiaj sib pwm xam tias kev fab fab lawm, kev mus liaj mus teb fab heev ces yuav tau mus luaj kev no. Thaum mus no mas mus tom nraum zos nraum no mus no mas sawv daws yuav tsum luaj ua ke. Tiam sis yog tias luaj txog leej twg kev tshuam ces nyias luaj mus nyias kev no na. Ces tus nais npab ntawd ne xyov dab ua siab thiab los ua li cas, nais npab ntawd hais tias yuav tsum mus no mas mus peb tib co txiv tsev xwb, rau qhov tias me nyuam yaus no mas tsis muaj zog. Cov poj niam no los peb tsis yuav thiab, peb tib co txiv tsev mus luaj xwb, rau rau siab luaj thiab rau siab. Ces yog li no no ces nais npab tseem muaj ib lo lus tawm li ntawd thiab, ces cov muaj me tub me nyuam los lawv tsis tso me tub me nyuam mus li, cia tib co txiv tsev ntawd mus xwb. Ces ho npaj ntawd mus tag kis kaj ntug xwb ces ntuj los nag xuj xuav ces txawm pais luaj teb no, mus luaj kev no. Ces mus txog rau pem nraum kev lauj, mus luaj luaj kev ces twb tav su nrig lawm, tiam sis mas hnub ntawd ntuj los los nag ib hnub. Ces mus sawv daws mus luaj kev no ces pheej kauv ntaub mus luaj xwb na, kauv ntaub mus luaj kev mus xwb. Kauv ntaub mus luaj kev mus xwb ces mus txog rau ntawm qhov chaw ntawd muaj ib tug kwj deg qhuav los pem los. Ces sawv daws pheej tseem tab tom pais ntxuav taw zom zaws, tus kwj deg ntawd mas yeej tsis ntxim hais tias yuav muaj dej mus huam loj tag npaum no na. Ces muaj tus kwj deg ntawd no ces nim no tus dej ntawd ces lawv hu ua tus kwj deg cawm siav no. Ces mus ua teb los txog no ces tshav ntuj ces los txog ntawm tus dej ntawd, ces pheej los haus dej ntawd, muab tus dej ntawd tus dej cawm siav. Ho mus nraum zos no mus ces mus txog ntawm tus dej ntawd, ces lawv pheej mus so ntawm qhov dej, muaj tus dej ntawd haus dej ntawd, ces lawv thiaj muab hu ua dej cawm siav no tib tug dej xwb. Ces lawv thiaj luaj luaj kev mus, yog luag tav su los yog tav su kiag mus txog ntua ntawm tus dej ntawd. Ces lawv thiaj li tau tias, o, tam sim no no ces tav su lawm thiab, mus no rau nrad los ntshe tsis muaj dej thiab, yog muaj thiab los ntshe yog deb ces mus luaj kev mus txog, ces tshaib plab thiab sab thiab ces peb noj su no tso no na. Ces tus nais npab txawm hais li ntawd rau cov uas pej xeem ntawd. Ces cov pej xeem ntawd thiaj li tau los so ntawm tus dej cawm siav ntawd noj su, tus kwj deg qhuav ntawd na. Noj su ces nyias thuav nyias su tsuag tsuag ces coj los, lawv noj su ces nyias tsis mus noj nyias los noj ua ke ntawd xwb, tiam sis mas plaub tsib leeg no ib koos, plaub tsib leeg no ib koos, plaub tsib leeg no ib koos lauj. Plaub tsib leeg no ib koos, plaub tsib leeg no ib koos ces thaum ntawd ces noj noj su ces ntuj los nag loj, thaum pib los nag xwb ces pib noj su xwb ces twb pib los nag lawm na, los nag loj zus loj zus loj zus loj zus loj zus ces tos nco xwb ces av dig dawg thiab teb dej ces npau npwv pem los xwb. Ces cov av uas lawv zaum ntawm uas lawv noj mov ntawd na, tub tuj yeej lub ntees pog hauv lawm lauj. Ces dej ces nrog av ces sib laub sib lug los mus lawm thiaj liam ntag. Ces cov txiv neej mus luaj kev ntawd ces tuag tag nrho rau qhov ntawd, tuag du lug rau qhov ntawd. Mas cov txiv neej ntawd no mas kam muaj yog 40 tawm leej txiv neej nkaus na. Lub zos ntawd muaj 48 neeg, ces cov txiv neej mus du lug ces tuag du lug 40 tus txiv neej ntawd. Ces xa cov poj niam nyob rau pem zos pem no ces poj ntsuam mas coob li coob, tus laus li cas los muaj, tus hluas los muaj, tus zoo nkauj li cas muaj txhij muaj txhua thaum ntawd na. Ces yog li ntawd ces nim no cov poj niam thiaj li tau mus nrhiav, nrhiav ces tsis pom ib qho dab tsi li lawm, kwj deg ces tho tog tag nrho ob phab hav roob ntawd los mus, kam yog ib ob puas mev ntawm qhov uas nws nphau los mus, deb thiab dav ntawd, dua ntawm puag nram kwj hav tho tog. Ces 40 leej neeg xwb ces mus av muab txhub rau nrad lawm ces yog ploj qhov twg tag, ua tsis tau kev cai dab qhuas rau li, muab tsis tau rov qab los li. Ces thaum no no ces nyias quaj quaj ces nyias quaj quaj nyias niam nyias txiv ces tag tso tseg txij ntawd xwb. Ces suav txij npaj ntawd los no ces nim no uas lawv thiaj tau pais saib, ces yog ua li cas yog tuag tuag coob tag npaum. Ces lawv mus saib no ces lawv thiaj tau hais tias twb vim yog hais tias lawv lub zos ntawd tau noj, kom lawv nco zoo zoo saib lawv puas tau noj ib yam dab tsi thoob zej thoob zos. Rau qhov hais tias saib hauv mas raws li lawv pom mas yuav tsum yog, lawv yuav tsum yog noj ib tug nab los tsis noj ib tug nab los tsum yog noj ib tug dab tsi lawm, mas noj tas thoob zej thoob zos lawm. Mas tus no no mas yog uas lawv ib tug vauv hlob hlob. Tus vauv no no mas lawv nyuam qhuav muab xa coj tuaj ua nom ua tswv, kav teb kav chaw es nws tawm tuaj mus nrhiav noj nrhiav haus, ces nej pom no ces nej cia li muab nws tua coj los noj xwb. Ces thaum no no ces lawv thiaj li tau uas nim no muab cov tib neeg tau noj no, cov nqi taub hau, los yog txiav cov taub hau coj mus teem txim, muab cov cev ntawd coj mus noj pam lawv tus tub, los yog lawv tus vauv ntawm no, los yog lawv tus nom ntawm no, lawv txeem hais li ntawd. Ces ho thaum no no ces cov poj niam nws xav xav los mus ces yuav tsum yog tus vauv muam ntawd mus tua tau tus nab ntawd coj los noj lawm, coj los rau zej zog noj. Tiam sis tus vauv muam no ua cas ho tsis tuag? Rau qhov tias tus vauv muam yog tus tua tiam sis nws tsis tau noj no na. Ces dab no ces dab yeej tsis paub txog tus nim no tsis tau noj li, tus tua li, tsuas paub txog tus noj xwb no na. Ces yog li ntawd ces lawv thiaj li tau khoob khuaj rov qab los txog ntua rau lub sij hawm thaum ntuj los los nag, es nrov ib teg loj loj nyob rau pem qaum zos. Ces qhov pem ces yuav tsum yog uas twb yuav nphau lub zos tiam sis cov poj niam me tub me nyuam coob coob tas zog lauj. Ces ntshe tsis muaj txoj kev txhaum ces ntshe zaj tsis pub ces zaj thiaj li tua ib teg txiav, ces thiaj ntsiag to los. Ces thiaj li tau xuas yuav kaj los nag ib lub hlis nkaus txog lub caij nyoog ntawd ces thiaj tau mus nim no uas luaj kev. Luaj kev ces tus zaj thiaj li txhob txwm los muab pab ntawd nphau nyob rau ntawm tus dej cawm siav na. Ces yog li ntawd, lawv yeej paub zoo hais tias tus tsiaj ntawd yog muaj xya lub qhov muag, muaj uas nim no xya lub qhov ntswg lawm. Thiab tsis tas li ntawd tsis nco qab piav nws tus ko tw twb pluav pluav zoo nkaus nkaus tus ko tw ntses tsawv tsawv lawm na. Mas yuav tsum yog zaj 100 feem pua xwb, tseem muaj peev xwm muaj noj thiab mas thiaj zoo li no, muaj tej qhov teeb meem thiaj tshwm sim zoo li no. Ces qhov ntawm no no ces kuj yog ib qho uas kwv huam xwm txheej zaj muab los yog zaj noj tag nrho cov txiv neej uas mus luaj kev ntawd los yog 40 tawm leej txiv neej mus luaj kev ntawd. Txaus ntshai npaum no. Es ua tsaug ntau ntau rau ib tsoom phooj ywg na, hnub no txoj kwv huam kuj los xaus thiab tso tseg txij no. Es lwm hnub zoo caij zoo nyoog sij zoo sij hawm kuv mam rov qab tuaj ntsib nej dua nyob rau txoj tshiab.